Princesa, ¿has visto? Yo sé, sí, yo sé, pero no sabía que tocaba mostrártelo hoy ya. No, tranquilo. Profe, yo la verdad ni siquiera he entendido. O sea, eso hay que hacerlo en la cuadrilla de 2×2. Pero eso es de la otra clase, sí. No. Ah, sí, eso es de la otra clase. Tan huevonas. Esa es de la otra Pero clase, para hoy no había nada, entonces. pero ya les explico cómo es eso. ¿Listo? Esperen. Ay. ¿Qué es lo ideal? Voy a rayar aquí esta gente. Digamos que la imagen que yo tomé, ¿no es cierto? Me genera esa cuadrícula que está ahí. Digamos que es súper grande, entonces solamente es súper chiquita, entonces la cuadrícula que hice de 1×1 solamente me alcanza a cubrir eso. Ahora, esa misma cuadrícula yo la voy a pasar a 2×2, ¿no es cierto? Cada cuadrito ahorita era de 1×1, ahora va a ser de 2×2. Entonces, tengo aquí cuadrícula de 1×1, cuadrícula de 2×2. ¿Sí ven la diferencia? Ahora, los elementos configurativos que tengo, fíjate que voy a dibujar. Entonces, miren que el mismo dibujo que tengo en la cuadrícula de 1×1, lo que hago es escalarla a la de 2×2. ¿Sí? Los mismos elementos. Entonces, miren que en el primer cuadrito de este y de este, aquí, no tengo nada. Solamente el pedacito chiquitico que se ve aquí, ¿sí lo ven? Ahora, en el siguiente cuadrito, miren que se me alcanza a ver un pedacito de la hoja. Mírenlo acá. Básicamente, es trasladar esa imagen que tiene a un objeto un poquitito más grandecito. Es escalarlo. Ok. Lo que le ponen a los niños en primaria que es de hacer lo mismo eso, lo de la cuadrícula. Exactamente, pero nosotros lo vamos a hacer más grandecito, más bonito. No quiero ver dibujos de niño de primaria. Súper bien detallados. ¿Listo? Eso es de la otra clase. Volviendo a la clase en la que estamos. Profe, de esta clase, las fotos eran para esta clase, ¿verdad? ¿Las tenemos? No, señora. Yo no tengo nada. Entonces, era básicamente para hacer eso, pero lo ideal es con algo que ustedes vean a diario, que estén muy familiarizados para que tengan en cuenta cada tipo de detalle que manejan. Como espero que podamos salir. ¿Hoy qué clase estamos viendo? La de la paleta de colores, la del círculo cromático, para que te acuerdes. Creo que la materia, color y diseño. No, nene. Sí, creo que sí. Por eso es lo de las fotos. No, eso es lo de las... Eso es de la No, porque es que eso es de la otra clase. Pero para hoy, ¿te acuerdas? De los 3 logos por la esta, ¿sí? ¿Te acuerdas que tocaba sacar de la imagen Sí. 4 logos de un tema que ella nos dio que era el campo? No, era... Que había que elegir una foto que nosotros quisiéramos y de ahí sacar 3 logos. Esa es la tarea del día de hoy. Solo eso. La tarea que yo no hice. Esa tarea. Nadie hizo. Voy a abrir la plataforma para que tengan semana para que lo suban, ¿listo? Listo. La otra
La otra que me... La segunda. La síntesis gráfica. Ay, esa es hermosa, esa es divina. Espérenme, ya les pongo, les comparto. Yo necesito que ahí yo les doy a ustedes como una... Vamos a utilizar esta, espérenme. Espérenme, que es que tengo una compañerita aquí. Sí, la vimos. Toda hermosa. Toda intensa. Ya, Luna, Pechito tan lindo. más odiosa. Entonces, esta nos sirve. Esta también nos sirve. Esta nos sirve. Yo les di a ustedes unas figuritas, ¿no es cierto? Les dije a ustedes como, ay, te vas a caer, quédate quieta. O te quedas quieta o te bajas. Bájela. ¿Usted nos dio qué, profe? Yo les di, Las fotocopias de unas figuras. ajá, De lo que sacamos los logos, ¿te acuerdas? listo, Pero yo entonces. no tengo eso ya. Sí. Eso está ahí en la plataforma. Entonces, yo a ustedes les di unos animalitos. ¿Mm? Les di, En las fotocopias. ajá, ahí decía como lémur, antílope. Entonces, lo ideal es que, ustedes busquen, espérenme porque si no ya no me va a dejar. Mi amor, bájate. Vente para acá. A ustedes les di como unos animalitos. Entonces, entre esas está esta. Este es un lémur, ¿no es cierto? Yo que necesito que ustedes hagan, que empiecen a analizar toda la morfología del animalito que tenemos aquí. Entonces, miren la parte de la carita. No se ve. Miren la parte de los ojitos, la nariz tiene una nariz como muy representativa y lo más representativo de él, que viene siendo La cola. la colita, ¿cierto? Entonces, la primera parte para generar este tipo de síntesis es empezar a mirar la figura. Después, empezar como a redibujar o abstraer los elementos más importantes o representativos de nuestro personaje. Posteriormente de que ustedes hagan el redibujo y abstraigan los elementos más importantes, van a empezar a trabajar su animalito con blanco y negro, o, dicho en otros términos, positivo y negativo. Estos elementos de positivo y negativo tienen que funcionar tan bien, que cuando yo lo tenga en blanco y negro, me debe funcionar. ¿Listo? Después de que lo tengamos así, en blanco y negro, lo ideal es que ustedes lo pasen ya a color. ¿De dónde van a sacar los colores? Pues del muñequito, porque no me van a poner ahí un cosito verde cuando el muñequito no tiene verde por ningún lado. Algunos ejemplos es, ay, miren el logo de Mac. Ah, perfecto. Miren que lo empezamos a trabajar solamente con círculos. Miren estos logos, solamente círculo, círculo, círculo. Este también, círculo, círculo, círculo. ¿Mm? Este se quedó cargando. Miren este otro ejemplo. ¿Sí ven? Solamente utiliza círculos a diferentes escalas para generar toda la parte configurativa del objeto que vamos a trabajar. Miren otro ejercicio acá. ¿Sí? Círculo, círculo, círculo. No estamos trabajando nada más.